Let it, let it, let it. Hello people, thanglai jao kha. Omo bai, omo bai, norok phatar no khe bai di. Hai khe rang 1000 ma rwnai, omo ani phatijak se. Haphano ang thubui tongo, rang ma rwjak kha kirigwi. Bokhorok sa sob helmet thukya hani bagwi ang helmet rok aswk thuthaya, hai phano tabok ma thukha. Yok liya. Ya, helmet se thui tong ha ba, tei kisa ni bang borok bo rang naga bang hai helmet thujak pha si nini chaya naitugwi tani mask thuya rok hai se wng te bai phano nai khe ba. Jekhe bo thuha thuha e thung thui nala ha. Ang back camera se khai ga rwng liya, aske adibasi wng tong jalang kha haini bagwi. O ani mwkhang ba, ani mwkhang si sok sok wng tong sigo. Ang off sima khaigra sinai. Tabok ice cream paigani thanglai tongo. Let's go, kya kya hai dekhte hai kre. Tuma ba omo le ice cream bokhok ya de ba bo. Oro area go ba ice cream dugan huma rok de kwrwi samagra liya. Le ice cream ni sticker nukha. Jaake dekhte hai, hai ki nahi. Let's go. Mai jong di tuma ice cream pai. Jen jen. Tuma nanai ba. Hey, kya mila khane ko? Batao. Ice cream. Kaisa laga? Bahut acha. Thank you bol, thank you bolo. Thank you. Nahale, ta ice cream charoi ador khai tongya de? Ha? Pora maya phuru khe. Ihunle. Pora maya phuru khe. Ice cream chamani. Thung sokogwi khunju merjak nai ko. Ta. Ta ha. Chabai manai, chabai maya. Chabai mago. Thung chabai mago. Dam sora yak pai phu. Saini degrana khulo. Khoinle. Same, same, same de mo alada alada de. Khoinle kisa saini lene. Besi ya. Chagwi test sadi. Nugwi sin chwngsa hai re re le hai athuk rok a rok. Mwnama si ble. Akra bahai si ble. Ako akra to akra hai ba mwnama hai ne tabok le mole chai le kwthaliya mai rok bai se. Ga. Berma bahai na. Berma bahai na. Chi. Hai khe ba garung. Kosok bahai. Kharoi sui sok jala ha. Dori ba. Ode sa saya nai bai le boni namo ta. Good boy. Suti yok la ha. Thank you, suti romani hi sagra di. Thank you. Ade khatang lang suti mamani. Ko, thang suti, suti. Khatang jala manai bai suti. Nwng kamani video naile sinai ko. Nwng bujakmani video rok. Chao nai tma. Ha? Chao nai. Bwswk chasinai bo. Bohok bwsa titego, bwswk chak bo, bohok le bwsa. Ko bahai ba. Omo de chai tong chwng phai phoro. First sanjak sibile. Oh, hai si. First sanjak. Hai. Ya, hai rok se. Hai, ma ka tu. Ya. Hakhe siring siring khe ya. Kok bo sai ma khna rw nai, ta bo rok sai khna rw di. Ice cream phalnani mo. Tei khe? Ni ice cream phalmani ba pungnai jat de tuma, rwchanai jat de. Ice cream ba ketreng, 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 ketreng se pung ble. Pung, pung, pung ro. Omo khe tei kaisa Quality Walls. Ba, Quality Walls ni bagwi hai khe pungo. Le, omo khe ani Minions. Uro bwrwi ni hai khe putla nukma khe pink color. Boi berama jaga. Wngde, an piano roi rwma si. Kaisa kaisa khe phunuk di ko. Bomo buma, bomo bupha, bomo bwsa. Teddy bear, omo khe buma, omo khe buba, omo khe bwsa. Tani teddy bear ni bwsa le hai khe le achai pailang mokol kokjak rok khe. Phunugra le mokol kokjak no. Toto bag de sa lang. Nini teddy bear rok no toto bag de sa ro. Hani bang de bwsa mokol kokjak khe achai pila. Minions ni bahai si le mokol. Ice cream khilana un logo ko abhi. Ice cream वाला को देखो सब लोग, हम लोगों का घर का आइसक्रीम वाला आइसक्रीम बेच रहा है। Chatha laio nai pizza team rok bai. Tini khe biryani party. Hoi. Ime, amtrok sa roi rojak tomo. Pudina chutney rok sa de. Tini khe Nilima hai khe borok wakrui phunuk bai nai phu. Hai de. Pizza phoro wakrumani phunuk mali ani. Biya biya rok khe phunuk tenai ang. Omo khe sangni bata. Wakrugui phunuk ra de. Lasigo. Ba thok thok khe kai tongma ham de. Hai khe phunugui luk phunang bai ko o makbang tisanai rok hai rok khe chak tege. Naibai di dophani borok rok piyang khe bwsa kotor borok hinkhe bwsa tete piyang hinkhe kotorma chabai manai de ha. Pa, ihi se gosei tongo. Nono interview se mana onoi. Naigra diya. Mai to, mai mi to sungya yok ha. Sung phaile, chat thai phaile le ha. Hinkhe nwng mai mi sungya yok mani khusi de wng tongla. Wngya to. Mai mi sungya yogoi. Ta askal mai mi sungya hai si seler tongo. Bo si bo phiyokjak liya khe bo jonomni. No ba ang ba tabok ma su phai kha siliya hai mai mi rok ma sungwi hai kosto wngjak sok tong. Ma su bui sobo tini phai khe soba sungsa tharo bo nono. Phaisa rok sungsa rok bai khe sa khe gosei bai bai khe hani ang khai rw ya. Khaiya tongmani ha waisa rok khai rw di. Waisa. Oro nok bara phaimani 2 bosor kabaini ha bai aro. Tak pojonto bed cover kangsa suya kho. Omola soi kok. I agree. Bed cover kangsa bo suya kho, I agree. Bosor bosor ang mang su. Haphano mai mui sungsa roya hele tasas di ta aswk body body khe phairogwi petli toroi tongnai. Nwng comment go bwrwi kaha hi hwnjak tongmani swbani gwnwi ani gwnwi ang mai mui kothok kothok khe sungsa rwmani gwnwi. Tabuk se mai mui sungsa rw waisa se kwpal bwsa se gone manai. Bophoro bophoro bo mai mui sung. Mla opora tongkol ha. Phoro kaisa se bwsa se bo mai rwno khe sung maya. Je khang no kati hai khe din phaisa ang mai sima saya. Moso pha nang khai sidi mai ma paini. Moso buiso bo mo ba. Sai paina. Kwbwi no mala. Tusti salia ang thu. Jara ang bai tongnai rok le sibai na. Jara ani connected tongnai rok le sinai. Shut up. Ang ba ani haya ho jaga bang de video sak tongma kalai la. Ani dukho no je ang bai tongnai rok kaisa si sinai tei rok to siya YouTube rogo bo da phano. Om to bor kat rok khai pas da er nai boni haya sajakma rok no. Mosok. Haphano ang bugi. Duniya go borok kaha kwrwi kha busi ha a si ha. kwrwi duniyago le. दोस्त दोस्त ना रहा। Dol wngwi se hakhe tong tongo. दिखा दिया ना अपनी असली चेहरा। O borok manusyono 9.5 bosor nugwi ang dar jora. Maimi songcharoi toroi. Songcharoi toroi. Buma bupha bai se aswk bo hakhe mami songcharoi phaijakya khona chwraibo je masa mani si sikla le ang bai si sok sigo. Mami songani seba phwrwng nono. Ang sak sak rwngkha. Nwng ba ang bai tong se mami songga rwng bwle. Gosidi. Ako aswk bwrwi o bwrwi mwkhang kitingma no aswk kwdwk naimaya wngnai ha. Last part sai rwgra sidi subscribe khaidi rok hin sai rwgra di kisa. Nwng le nai kiba dodi. Ready, one, two, three, go. Naithokjaknai subscribe khailaidi, naithokjak khai ering ering channel no subscribe. Subscribe khaidi. Lo omo like se, like khaidi. Comment bo khailaidi, subscribe bo khailaidi. Hinkhe aswkno tei status rogo bo share khailaidi.